Suratul Masad. Sura ibár nam Al Masad, zar maáni házu gasór fagaiya sessúa, sessúar dóri, síñol wagaira. Sura ibát maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sasa, dawotor ducmon Abu Lahab adde hítar bouwor bura anjamor hóbor diyé. 111 nomborot fañs ayat ola uggúa Mokki sura ibá. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. تبت يدا أبي لهب وتب. Abu Lahabor duní hát hálak ói zouk, ar híte hálak ói giyói. ما أغنى عنه ماله وما كسب. Hítar mal adde híte hamaiyé dé híin hítar torfóttu hamot no aiyé. سيصلى نارا ذات لهب. Híte zilha ola oinot zaiboiya. وامرأته حمالة الحطب. Ar dargúa añçóni hítar bou. في جيدها حبل من مسد. Híbar golat fagaiya sessúar dóri.